Hello everyone! Panibagong araw, panibagong kwento ng ating buhay. Hello, kumusta? Adi na liwat, nakapag-vlog na liwaton kita. Siyempre, bawal kita mag-rooftop ini, kay diri kita gihapon sisulduhan ni Mitoy. So, last day ganap is early na liwaton ako hini nagmata kay may-ada kami exam. Actually, talaga, it amon exam is gab-i pa talaga, 7:30 to 8:30. Pero early la ako nagmata kay damo it akon mga labahan. So, mga 7 AM pa la siguro is nagmata na ako ini kay nakadi talaga an akon hunahuna nga dapat matapos ko it akon labahan. Ngan pirmi ako medyo natatambakan hin labahan kay kada after 1 week ako naglalaba. Ngan every time nga naglalaba ako is diri ko na iton ginsasarabay it akon comforter, mga maong, ngan iniiba ko la iton mga cotton kay before, pirmi ako nasasamaran hit amon kamot. An problema pa kay nag-uulat. Fast forward, after ko naman mababad ha Downy an iba nga akon ginlabhan is naisipan ko nga mag-stop anay. So, maupay na la nga dahan usa ka gab-i is may-ada ako gin-order ha Jollibee, so waray ko kalabti adton burger. Then, amo na la adto la anay an akon gingamit nga pamahaw. Kon diri kamo maaram kon ano't meaning hit pamahaw is breakfast ito ha Waray. Grabe, akon pa la ngani ini mga dugnit na akon mga ginlalabhan, ginkakapoy na ak. What if pa kaya kon mag-asawa na ak? Eme. What? No! And then, after ko kumaon is nag-decide na ako na an akon mga nababad na ha Downy is akon na igsampay. Kay ano na gihapon an oras. Nagtikang ako mga 7, then matatapos ako, I think, mga 11 na. And after, ginpukaw ko na an akon mga kaupod didi ha boarding house. Kay ano na an oras, tapos na ako magpinanlaba, mga turog la gihap kira. Huy, diri kita soldado. Fast forward, mga 1 PM na siguro kami ni nakaabot ngadto ha school kay mabayad kami hin tuition ngan may-ada gihapon kami igpapasa ha amon teacher. After han amon mga trabahon ha school is nayakan ako ha ira nga updan ako nira anay ngadto ha Robinsons kay may-ada ako papaliton. Wow! So, nag-decide talaga ako na pumalit hin cellphone kay an akon daan na cellphone is guba na an iya battery health. So, naisipan ko na kon igpapaayos ko, mas dako pa it akon gagastuhon kay pati gihap an LCD ruba. Ambot kon kay ano nga diri man ako ihaan hin gamit, pero sobra-sobra man iton takon paghirot. Bisan pa talaga kon ano it imo paghinirot, kon babayaan ka, babayaan ka la gihap. Huy! Hagi, ano ba? Cellphone kasi adto naton gin-iistoryahan. And fast forward, nakaabot na ngayan kami ha Robinsons. So, nag-decide kami na mag-lunch anay. Ambot hini na akon mga upod kon mga psychology ba ini hira, kon mga service crew. Charis. Eme la, mga bakla, I love you both. So, nag-lunch anay kami ngadi kay ano na gihap an oras. I think mga alas 2 na ini han kulop. So, after na mag-lunch is nagdiretso na kami ngadto han cellphone na akon karuyag paliton. So, nag-decide ako nga an Honor na la an akon pilion. An akon talaga adto balak nga color is white kon may-ada. An problema kay waray man, so gold na la an akon napilian. Nga nagpili na la ako hin mas maupay-upay an camera para at least nagagamit ko hiya ha akon pag-mini vlog. Ngan, syempre, after han nga tanan, nagbayad na ako ngada, medyo masakit la ha dughan, pero okay lang kay magagamitan ko man gihap. Ngan, fast forward, after nam ha Robinsons is bumalik na liwaton kami ha school kay na-realize nam nga mapasa ngayan kami han amon kanan thesis paper. O, di ba? Katatapos pa la ngani hit amon OJT, may thesis na liwat. Ngan, syempre, waray kita choice, kundi lumaban at lumaban sa buhay. Ngan, katapos nam igpasa an amon need ipasa is nag-decide na liwaton kami na magpa-SM. Yak! Buwisit. Day, madulaw it yana. Fast forward is nakaabot na kami ini ha SM. So, an amon plano ngadi is mapalit la kami hin sabon kay waray na kami stock ha boarding house. Ngan, after na mamili han amon mga mga sabon is diretso na ako ngada nga nagbayad. Bisan gaano talaga naton nga pagtinipid ha aton kinabuhi, if ever man magsasarabay talaga it aton mga personal needs nga nauubos is makakagastos na makakagastos gud talaga kita. Ganun. And after naman supermarket is nag-upaupod hi Nicole nga mag-Watsons. I thought nga dira ako makakapalit, pero ending nakapalit ako, hay Ginoo ko. What? Ambot kon ako la ini it nakaka-feel, basta every time talaga nga masulod ako it Watsons, parang talaga it aadto ako ha Disneyland. Ay, super OA. Okay. Kaya after nam ha Watsons is nag-decide la anay kami na manguli kay damo na an amon nagagastos. Kaya naman hanggang dito lang muna tayo. Amping always and have a good day.